firing line. Yes, may gabi si mga action boy. May gabi sa tanan niya mga nagkarat niya. Okay. Sir, sulito ko lang, no? Kabalo ko na interview ka na kay Ina, pero gusto ko lang masulit bala. Nga may clamping kay Ina, sir, kay pag-intindi ko. Daw sa 9 pang start sang clamp, pagpatuman natin sang clamping kag towing, kag dira sa Dalan Lacson, pero Dalan Araneta. Actually, ako personal ko nalabayan kay Ina, dira sa Dalan Araneta, lapit sa post marketing, sir. Anong tamo, sir? Bali, tama na. No, akon nga magasugod nga clamping ng tuwing ija nga operation daktaday. Sa lumandi pa magidya. Bali, dyan sa masugod pa may mag-impose ang penalty na gidya. Pero, so ang nakita nyo kanina, bali part sa aton nga information dissemination sa tong mga, para may balag atong mga nag-apart gidya, no, nag-violate pag-hit, para yun nga nag-violate. At least yung pakita namon, mayara na kami nga clamping tolls. Mhm. So, exactly pareho sila ang matabo sa Monday na kung si ara na sila, ma-issuean sila ticket ang violation, citation ticket, and then, automatic na dayon clamping na tagbabayaran. So, pwede na, gapang clamping ta, pero wala yung penalty, wala tayong ginababayan ta. Okay. So, bali kung mag-abot ng tag-iyabi kay Ina, nakaklam siya, kakasun lang. Why siya ba? Kung i-favor na padayon na nga, kaya ginakuhaan tayo ilang alam eh. No? So, kung padayon nila next week, kamo na yapon ng gawiti, may tendency nga, hindi lang clamping, kasi hindi na lamabta ng ilang sakyan, kaya ginto na. Pero inang kay na, sir, ang nag-clanging club na, of course, sir, tungod nga illegal parking siya. May bayad siya sa illegal parking? Yes, oo. Kaya mo na ito initial nga violation. Hindi ba pwede nga iliktahon sa clamp na wala siya nag-violate, no? But siya nun, daw kumbaga, daw mo na magwa karabaw, yabi ang initial violation. Ang iba na lang na accessories, guyodon, amo nang karusa, kumbaga. Okay. Sige. Sige ba. Pero kay Ina, gali, kuwalan to kay Ina nga kung mag-abot ang tag-iyat, explicahan ka nga may ara na kita, ha? Ipatuman nga para mabalaan niya, part of our information dissemination. Yes, correct, Sir Boy. Okay. Mamangkot ko, sir, no? Kaya ako, sir, na agi ko di sa may Lacson. Daw kadutay lang gid sir sa signages tahaw. Why patakapadugang signages, sir? Tama na. Mayara kita on the way na i-printahan pa. Ganaan na print na, pero naman, bayaran man gani kita standby. Actually, in fact, akon sa opisina, may gana ng standby nga mga tarpaulin. Ang kulang na nato ng ang iyang frame lang, pag-obrahon nga frame. Okay. Siyempre mo na, amat-amat lang kay digid matingog because kulang kita sa manog obra. Okay. So, bot silingon, by the time nga mag-start kita sa pagpatuma, nagdakpanay na gidya, madamo-damo na ng aton nga signages, dira? Yes. Oo. Damo-damo na na. Amat-amat na naton dugang. Kaya di ko naman sila nga tingog yun saya. So, amo na naton nga maimo ginasa subong, amat-amaton lang nga naton na. Ano, sir, man, atagon ko lang nino, ang clamping, ang mahimo siniya, ang bitaw. Tapos, ang towing amo ni ang towing, aning Metro Towing Services na, muna siya. Bali, ang clamping, part na nagyapon sa aton nga sa towing. Bali, ang bayad nga matupa dira, sila na namalukot ang aton nga towing services. Bali galing, ang ginahimo ko, na ginisyo na sa aton nga mga enforcer bilang frontliner, kay delay pag action boy kung for example ang isa ka bitaw naton or traffic enforcer naara sa tubang niya nga may nagbayolar nagbayolar na siya isi-issue niya ticket automatic i-clamp yan na para at least ma-immobilize. Okay. So that ang ining violator hindi na katalin na yun, no? Tawag na rin towing kung na-clamp na siya. Okay. So, ang purpose sa nga ginatag pag-inisyo sa bilang frontliner, kay medyo alang-alang na siguro action boy kung ang isa ka enforcer ma-issue ticket na din, manawag pa sa mga upod nga, i-clamp niya, no? So, kaya, delay na.
Oh, correct. Oo. So meaning, So ay ginimot na natin para nga maano lang. maklamp gali mga enforcers mismo. May dala sila nga Yes, clamp. oo. Tapos amo pag kumaklamp amo pagtawag sa towing company ni ining Metro Towing Services. correct, Okay. Sir, Ari sir. Kaya naton nga tuwing nga galakat na mo gapat sana. Sir Ari sir, baluka ti matyagan kung may matluntad ngini nga linalisay, amo na bala sir, anong safety sa aton mga enforcers na sir? Kamanta action boy nga ko ano po aside from traffic enforcer kung makita mo gina mayroon kita nga kompleto kita sa aton nga 20 uniform personnel. And kami ang gina gani may damo ko nga 20 personnel nga ginisyon ang under sa ang ganang serving supervisor sa aton nga traffic enforcer. May mga pulis. May mga pulis sir. Yes, police to. Okay. Amo na akong concern. Balo ka naman, di tamalikawan nga may ari gini nga malalis mo, no? Yes, so if ever nga may maglalis, sir, sino may explicar sa ila? Police na. Kasi nga, aray na sila all the time. Although nga, hindi ba nila ma-cover gitang nato yung mga kapitan na quantity na sector, divided into three ni siya action boy. May north kita, may south kita, and may central. So every sector na ang naka-duty sa per shift is tagduwa-duwa lang na. So ang duwa ng kapulis, medyo dako-dako ang iyang coverage. So muna nga ginayin mo ta, karagid ko nga ginasay nga sa lakson lang. So hindi siya madamo, no? Matapala, tagduwa-duwa isa, no? So galing lapta. So muna nga pagka time na may alam mo, may magalit, ginanda, katanawag na sila, gumag-monitor man ang halat na. So ang pulis nga lapit, amo na siya na-responde. Okay, sige, suliton talang ni sir, no? Gusto ko lang makabulig, mambala, nga ining aton nga mga lugar na kung ara kung bulagan ang signage dira, but silingon, hindi kita makapark anytime, 24 hours, hindi na pwede ka-park. Kung yellow, yes, ang hindi ka nakapark from 7 a.m. to 7 p.m. After sina, pwede ka nakapark na. Pero, before 7 a.m., kuhaon mo, no? Para maintindihan sa aton ng mga motorista, bla? Correct yun, no? Sir, are, Lacson, ang aton nga unang implementar. Saan una, sir, ang ibang sir nga dala? Ang araneta, importante mo na, sir mo? Yes, correct. Kaya ang aton nga aranita, isa ginanaton kan sa concern. Pero kaling action boy, subong tigina atubang ka medyo kulang bakita power. So, amatamaton talang kay daw medyo mabugatan kung daw ka na yun. Kabalo ko naman yan, bisan sa Lacson subong daw medyo hindi dayon siguro mahina-hina aton niya pag-prepare sa mga signages. Kaga dugang pa na ato personnel, medyo ginatay-guigo talang sa Lacson. So, amo na ako na right after guro nga stabilize na mo, na-sanitize na nato ng Lacson nga daw medyo okay na, may mga violation na lang pa na lagsa, pwede ito mabuhin, kag-i-shift na naman ang iba niya grupo sa Aranita. And then, kung may harapan, iba niya concern pagig ng mga dalan, so muna matamaton pa lang. Ang aton sir nga mga enforcers, may mga araman nga daw nakamotor lang, para nga daw dasig lang labay-labay sa mga enforcers na? Puro na sila nakamotor. Actually, kagina ko panahon mo sa Sunboy, after naging pang-issuean sila. Kung boss, even sa boss, makita mo na sila nga nag-patrolya sila o nag-traverse sila sa anong Lacson, may ara na sila karga sa ila motor sa buli nga clamping tolls. Okay, sige. Sir, ay mo sir liwat panawagan sa aton nga mga drivers, mga motorista ta sir, para sa sining aton pagpatuman sa clamping kag towing ordinance. Kaya, kabay lang sa aton nga mga motorista, nagpalamati sa bong, kasi nga mangkan nyo ang aton nga mga sitwasyon, mangkan mo amon niya side, na hindi lang ni sa amon niya tinutuyo nga para personal amon, wala ni sa amon personal, kundi aton ni tanang niya kayuan. So, better siguro nga i-accept nyo na lang, kasi hindi na mag-bailer para at least wala na sang imo pa nga problema. Kaya ang aton nga ma-accumulate nga dalayran kung kagiga ma-impound, hindi magnubo sa 3 mil, no? So, budlay. Wala na ko na, Sir Boy. Sige, salamat kin, Major John G. Libas, ang Bitaw. Thank you, sir. Okay, Sige. thank you, man. Mga kaaksyon, si Major John G. Liba. So,